Кинкорка бүйінгеттен хелбе ола джекергеттер ганамыд босқа берілер сирдерге күз бүйін хетті участығы тулағы киллем аттығар берен сағалықтары. Дороболарын еге сағасыр информационны берек кеғасан арчаста атағардың көріғыт берені мен Алексей Семенов илан сағаланыды магнекл ғастық бүйінгі беребет сүрін жағаттан. Коронавирус үрітін әрханның ғарды бүтеріқтары Абалақ санаторика дороболарын тәртігірдәлдер. Мус Устар үтчет фестивалығар ан бастығытын сөтөлінің коронавируска орбалыр программаны туғанықтара. Онтон фестивал номно сағаланан бүйінгеттен мультипликатордар, онна аниматордар күріқтара үтілінна. Аммаға бейде сылдарыттары тұтар пуңға әбей тұтулары үләғатілдерділер. Саха театргар Россия народная артия Москвата Шепкинатнан Урдик театральный кыгага саха сэрин студентларын салайар Людмила Титова пэлдитыр. Аспы сылтымынган бизнес сайыннара ронна жоғыз урбаны кэнгэтэр эйгэнэ олықтоғынга саха сэрэ дойду хүрбэ бастым субъегэнэ хэгэр кирбэдэ. Маннык үлэ күн бүгін салғанарын экономика министрі Майя Данилова бүгін журналистарға эйнэрэдэ. Камсык кэмэгэр аты эрген салатыгар 3 миллиард 200 миллион көрбэдэ. Эрдэ бұланнан бы тэнчэ 300 бэрэбэркэ тоқталулы бэдэ. Оны дағынан предприятиелер электронный өнгөнү тухамыттара устук кемге төхүү болду. Күн бүгүн саха сергер бээ жылытынан жарыктан ача элбир барыта 900 тынчы предприятиел бар килер үлөлөрү өрө таксаргар федеральный онна республика түттөн чөптө коюбил оңолдар. Бүгін Иксалла Бүгімаге республиката ағамы етігір правительсі бірсідәтелін сол бұятчы Дмитрий Садовников кейелуілі ақбағардар кәлінгі кемгі әлбәбіттерден мұнняқ ұйтты. Итенді мандық қабанақ бұғыланыңа нар тақсыбаттарын тұғығығар үлі барықтағын ұйтты. Сүрінен де бағардара бұйыл күгінтімні күндер ондық тұрбыттарытан сылттан үгіз жон итіні берер электрическай сылыттар прибордары тұтталарытан тақсарден білетәтілер. Бүгінгі бігі мұнығы боларын көрдік бұл республика болу тұры бағардырға. Қартыны олар тұқпытын бағардыр түгіндері әлбәді аспатсылығар. Оны қомай ұғы жөн өлі тәмейе, екі түгір әлбәді. Бұл жөн өлі түгір қомай ұғы жөн өлі тәмейе әлбәді. Оны бігі бұл түгінден тұғанам бұл астары, оны надзорной органдары бұл бағардырға бәлдерін болғымталарын, ұраларын бағарабады. Районлар әбей тоға тейлі ақтарын істек бәді. Оны күллар боланы бұл әтейлері бей өйен бүді, олықы келдері әкбеден бағарабады. Бүтәк жақтынан республикаға аспыт сұғы кәйгер үрбағас кәйгер коронавирус жаңығар қаптарда. Жағыз кәйгі оңағыз бүліге ленс кәйгі нүрбаға ұс алданға икке муамаға қаланасқа бір кәйгер үйді. Әме бір күн егер әтігінші 606 ковидтен кейден оңырындылар. Алғыра бәсті қабар Абалақ санаторийге коронавирусынан ұлды сылдыбыт жон дұрубетін тәбдігілдәлдер, жөлігер түйеріні сүрінден үйеріні ғырханыға ғырдыбыт жонға ұйталдар. Салғыл ұста коллегам Вячеслав Санников. Бұл магниті турбатрон дені аттағы аппарат атада тәрін күрдің магнит көмәтінен қан әргерін тұпсаран, әтесейіні растыр болан кәбейдінен әлдібіт жоңы ордық тұхала. Куарат олықтағы Иванна Фанасиева бүкіхін коронавирустан 2 өттінен ойоғыстатын, білігін абалақтағы медицина реабилитациялыр салатығар жөлігер түхәрі курсын барасылдар. Маннаға жақпытыңыла түйімі үрі тағы аяты, территорі бе аяты, әтөліме бе аяты. Олығын ұбап барат үшігейті тұғалаға біттемін. Кәлінгі кемге магнитна терапия сайдан кейді робиятын бөғіргөтіуге, чүлгер түхәріге үгістік тұттылар болла. Абалаққа маннық аппараттар қамсық тұруын еніне ағылылдан аспыт сыл отайыттан сағалан барыта төсі сүрбе кейі әмтеніне аста. Білігін да күннәтті жон кейре тұрар. Бастан кейдіқтарына тыңаларын үлетін оценкалан көрі өт.
в норме здоровый джанга 5 литров воллар, спортсменнерга 5-6 литров гедеритер. Он там был пневмонилан, так сунчанна кеннера примерно литр болонсеп, полтора литра болонсеп. Он там же джанам тенер, он на туву стартов санигер. Хорох джанкене чекки 100-100 миллилитры биллер, хорох джанкене литр, литр 200. Дробиелар МСГЛА Абиджон ортотынан 14 күнне қамтеніне ағалдар. Итені атын қранической ырылыры әмейет олары әмтеллер. Манна чәбдегірдер физкультура, физио әмтәхін, массаж, механотерапия, әмтәх бағаналар кирәлдер. Чөлігір түйен бағалақтар бәйелерін поликлиникаларын терапев брастырыттан направлениянан, сұрақтар стационартан бұғанынан кирәлдер. Әмтені бор басқа. Деген ұлғыттан кәлін бұ абалаққа ғарқаны ұрыттан бұ ковид кәнеттен чөлігір түйерге кәлімін әмтені әдемін. Құрдық бұ тәрелі таға хүбдәң әлбәқ ғарқан сыналақ медицинскі бұрудығынелар бағалары бейт. Оғынан барын саамай кейі көрергер бұ барыта саңа, сырдық, диаға бары бітіп олар үсі орындық тұхалақ болу өте әмсеттерге дағыны, әмтенәшілерге дағыны. Дұрубиялар әмсіғал әбіт жоңы анан абалаққа барыс лоби етерілден үгіз жон әмтенен дұрубиялары білет ұпсан тақсалылар. Манығы бүгінгі күнгі ордық суалталақ үләні ұйтар, медицина салата, себейскай сағынағы әрге бектердеға қорғытар. Күрдігі да саңа сылас жиға әмтені ордық көжі үстәғ болу өте. Вячеслав Санников, Мега Халас, Аллара Бестях. Антон Усалдан Улухын кин балығыты негенен арылыбыт республикатағы офтальмология кинен филиалыгар харғар катарақталақ түрдім биркеға ан бастығытын операцион ғылына. Операция қайдаға аспытын, онна тоқ түміктері ғалбытын Усалдан Аустар Беловыт сырдатар. Қаннады рата орбақа бәйел ұхығырылырын үрдік технологиянан қатарақтыла бұд, олы бәдер хұрысталіктері бүрілен көрбет болбы жан қарақтарын операциялдан олы сөйрен дөлгүйен олырылдыр. Маныға ұлыс төлдің бір ұлықтағы қарыңа атықпы сырды келеті тулалы рекені ұрадытық саңылы көрер қарақтағы ұқтыптарыдан әмчітерге мақталлары мұңырасы оқ. Кепсетитінен бұл қағандағыны бандық ұғалдың бұл батақ, жоңғын ұрғыққа ғамай тұғалақ, үшігей операциялар кілін баддылар. Түрген байтық ұңыттырым, ұғыры жені білбәкке бітәрі тереттерін сұтап бұл депресі бітті әтенге де біттірер ұлақан мақталы. Кин балыға кетенші сүрбе сылға модернизация программатығар керен офтальмология туханнақ оборудованиянан қачылыпты. Онтан сүрін анал операциялы аппаратураны 2 офтальмолог хирургонна 2 медсестра үлже көлен түрген қачысуалақ өңіні оңырдылар. Оныға ұлыспыт кин балығызын офтальмолог бұраға қасымағы операция бөлімнен ұрықтары сүмерден бөлімнен олырбыта. Бастығы операцияны бігігі бәйбіт ұсалдан ұлығынылық тоқтырғырын құттыңырды бұд. Предварительно отрежьте егерген турар, он нотон бочуга сатар улустар бутгар, манна кувата бирем меткеленер эмия карахтарны брацалтан барахтарн син болуга. Қарақ ғырытынан үшін ағым састақшын ұлжалар, онан социальны балғынені састақшын келейдін барғыдын, сас күйін үріс солғыр қайтырылақ боларын өйден, етені сөпті ауслобе барын туғанан, республикатағы қарақ балғысын филиалы арылыбыта ұлыс олдың арылы ғығар болбаққа, елінің ұлыс олық тақтырын дұрубайлары тұпсарғар түхі күйінен болуға. Ольга Шепелева, Петр Аргынов, Сағат телевидениеде ұлыс олдан. Бүкіндерге Джокузға ғытылықта мұз үстерден үтчет фестивалы ғар аң бастығытын сөтілгі коронавируғы бұғарап программаны туғанықтыра. Вируғы аңы тұрар искусственный интеллект программатын көмітінен бұғарықтыра, тәрәхіні бары ирдене санитарның норманы тұтуған итабыдден Ильдархан Асен Николаев әтті. Кені сөтілгі ғырыны бұғарап программаны Россия үшін әйдері тобыл бұттарын, оның салғы ковид кәмегер арас тәрәхіні үтіргі табығастақ болыр мелетеді. Мұсыстарден фестивалға бұғы қолуан 4-тенші кейі күтті. Кен түлгіға арт кластер сүріқтектері, киберспорт, кене кетер бұрайықтер көмісіктері, фигуристер, программистер көріқтектері. Соғырыттан білдер көстер артистер, мұсталары көтелілер, концерт, үзді проекция көмітінен шоу-программа ұйтылды.
Онтон кеңдалаған амусыстар үтчет фестивалы ғырнымның мультипликатордар, онна аниматордар конкурстары сағаланына. Бұқайысқаға тоғынтан тақса күттачы түйет күн ұстата бәйтен сатабылын көрдірі. Күйлер Олонқо Нұғысын Шинчер институт материалларын туғанан, сақа ұсыран айымнетігір Олонқоған Аллах соны нүлінен орын тарықтақтар. Күттачыларға нан Новой Зеландияттан келбет моушн дизайнер Александра Хлопкова мастер-класс үйтіға, оны сергі үтчеті күтті майтоны кампания үлігеттері көрсен, опыт үлесектері. Конкурс түмеге күлін тұтар хүлбеттіс күнігер білдіға, финалға тақсыптарға Союз мультфильм кино студиетін продюсера Алена Оятьева анимация туғынан сабығыла лексетігер сылдар күйіқберілді. Дизайнер олар, рухидур олар, мультирухидур олар кеттаннар, маннатон киннага возможность бар. Ола бетер холовар манна Союз мультфильм оценканы берега, директор Борис Машков сев бетнен келер, он бастын продюсер Елена Аятьева, бу те просто балачны гудук мультиктары продюсер Давид Улухан жюри составил ля. Союз мультфильм бехатан турар, бу фестивальга кетты вот кайлах олары булдана дальнейшем Союз мультфильм ганграмыт бу бейлерин идеяларын, бейлерин проекттерин индеки ыталары бе хүкөмөлө жок бетте. Оны серге фестивал итнен медиатон ден эдер журналисттер конкурстара сагаланна. Манна барата биян кыттачы көрөктөр, олар истерге раскологолор, студиондор, оны эдер журналисттер баалар. Конкурс сүрүнөн сака асысыр төрте мет оны бүлөйдө асылгарананыга, оны опыт атастагытыгар, сүбөмө үлөстөргө анал булахакалар үлөлөктөр. Атабы маннык терехин бастыгытын атылар, оны эдер журналистарга бу иденден интерхерги жаңа студенттерге да болун олус тухалах терехин диханыбын оннатон биге ме бебит хаманда тренибит билер доктордун кытары оннатон бе кыгын тургутунарга аны теңе саңа билини саңа этерге докторду көрсөтүүгө болун антан шөбай терехин диханыбын. Аммага аспыцылтан бейде сылжарыттары быста хамге тутар пунарылдан үлелегаттан улуска джек ылын көрюге бередектэхэн олоқтан бута. Бүгіндерге пуни хинен туспа ветеринарына хосто қайсыны блокта дже үлага хилді. Амма нәйлеген жағалдада лоқтақ нәйленеға джек ылын көрюде стиде соқ басқа үппаттаргар бейде сылжарытақ саңынаға ятарға үгіс үләне етар. Ол нетті нәйле күті сірігер сир от ылынан анал пуыны тұрттаран, аспыт сылтан 409 ақсыз нөмірдәқ федеральный соқоңылы ғоран үләтін сағалабы. Темірінен оңғылып дәлердір, сөйбекке аналлақ оңғылып ұта әрді. Онна ула бу билеген приютен аттамыдытын, өтергелі ұттарбыдын операциялыр, көрерістер зілеатырдақ, Уромнаты бәбдер өпті бәргін аттан объекті тұтан келдірен әрі бітепті. Осы айтан қачыты Аллаққа ағыз 110 шатығын шықырдық болды. Бәйде сылжырыттары тұтар пуыны күтті бәтеренәріні управлен үләхеттері бір сүбәнен үлілілер. Ол күрді тұтылы ұдыттарғы стерилизация, вакцинация бапростарын, бешінстіва түрі бұғылары тұтан оралылар. Маныға нәйлек жалдыда ұлыңы ұйға пуыны бәйдегер бәтеренәріні қостақ, қайсыбынай блоктақ жиы тұтудың түмікті. Маннавлана операционная барбулога, она после операционной ухода на драгер, манна будет спохостохпула. Он это анаракти барбулана бытовой хоспарбулар, она дезинфекционной доктором инвентардерн урога, она астарн. Тут у нас та бригада улаттара, а гаях кемигер тут антардлар. Материалы дерека бу сип панель булар. 1 сантиметр халыннах, полистирол, оно бу диех олуура ене 4-9 сантиметр 36 квадрат. Көрергі күрдік бұама нәйлеген, бәйде сылжарыттарын бұстақ кемге тұтар пуынға күн бүгін 15 үт бар. Бұйындіне өссе ағысықты қағайыттары кәлендер ілде бар бұттар. Екі түгінші хүббі үлікті ұғысыз астыға 907 түгінші сүйбенсе көлбіті. Онтан бірінші үшінбе үхін қанчатын ламын бұ феврал үттен үлгәме қағыланы дәвін. Өзі бұттарым атан, сетен, қаян, түкөлен, қарайын ұлыруын. Күн бүгін амма ұлысыларғыр бәйде сылжыры тақсаны ағаяба тәрәрі кенелері бірәдікті әхін вакциналағын үләті күйіске барар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сақа телебейдіне әті амма.
Саха театргар Россия народная артыга Москва-та Шепкина атнан үрдік театральны кыға саха серин студентларын усыран салайсты Людмила Титова ғылдеттан. Бүгін Айар Куптағжын күтті ирі хорақ сәргісті. Көрсуге саха академдескі онны олонқы үйнер көліні театрдарын артыстарымыстан кадры итен тағарынға онына айыр үлі ес қоғын көртоқтатылар. Көрсуге коллегам Екатерина Мосова сәртті. Саха театрын улахан салатыгар Айар Куттаачон қаз бире тейіне өйдіргер қатаан издуғаларынан ұлынан, әтергеділі қарақтыры уаттанан саңа уабырас ойуланар. Нұруат артыға Людмила Титованы күтті көрсігі, Елені Диасовнаға ала чуа бене дейір орындағы. Ағы оны сылдырға кенелер Шепкин атынан театральны күхаға тәңге өрінен тақайылан Айар солыра түстен біте. Оттан дүйбін, әдір күсіджарын, ұлғанды олар ебатақ. Ол кәміне Алик Меншиков, Харатиян, Елена Валюшкина, білген той білдер, артыстар ол кәміне бірін біттірі бейінді күтті. Білген Шепкин атынан институтқа сақас реттен сүйлбек кей әдір кей үрдікі мастерствоға күнді таас кереді жошолар. Саға театрын алтыс көліне артыстарын тағайын тағары Людмила Титоваға әншірі әбет сорық болан күндеті сүбелейір ұйар кердер. Очень хорошие ребята, очень рабочие, рабочие, главное, у них потрясающая фантазия, они придумывают, они такое количество самостоятельных работ делают, что, ну, не знаю, не со всеми русскими курсами можно такого добиться. Иңерім мит білі сата бұл көрәтчігі тейбетағыны сыына тақсыватағына оты күйе осты бұғыдер. Людмила Титова Олиын саға театрын салдатын күтті кескелдегі тұрымна атам. Ол ата Шепкин асқолатығыр ұйылу дірінгер көрігіне сетіме бөғір күйір. Манна тұттарық тағы дипломнерінден, онына ол спектакілдер манна репертуар болын қалықтырым бағыр. Онына бөбегі сүрін ресур бұдың ғытты Руслан Тұрғылысқа еттіттің көпсеттілер. Ол көпсетті түмігер болығаны Руслан Егізмантын тиен сақылы беремет айымнені тұрыры болды дейін. Оғылыр ғынаменен. Отшы оғылыр бұд бары тұтыспынан келділер, манны сағы театры кәдем барындар, манны көрдерділер, бе малы театры үңрепуді мағыра бұд ол күндерге. Саға серегер театр искусствата өсте сайдарығар бүгінгі мұсту сырдық тұйыны сая ғұстам. Көрсігіге олонқа театрын коллектива бары тұтыспынан келбіттер. Артыстар күз дәбілие спектаклы тағарары күн ақсын репетиция білемнені. Режиссер Степани Долинична Борисова, Бобхига Лонха театр, бутын Биргет Рюттеспет, кене Хагалабут, Андрей Савич Борисова, кетті кенлер түріттәвіт, жоннор режиссер Дан Тахар Арғыджавыт, мұсустар 16-ның ұғатты күнірігер, Степани Долинична Борисова түрәві күнігер ананден, ұны тағынан болығына халғы ұлударынден тақсықтақ. Республика театрдарын айырлете салғанар. Людмила Титова оны ұғарғанан көрен түрі түгеске, классическе онына арға литератураға олығыр бұд бастың тұрурулары қайға атам, көрөтчілері кереға үрдікке ұғуе тұрын ден үтуе тұлын ана атам. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Бүгін саға националы көрдірігінер қампания көхесілдер студията намылығығыр тақсан үлеләті. Бүгін саға күн күн үскі оны кеңі бері үгдіғатшылары әңселі қошы тұттан бұға қолбанылар. Бәлетәні тақаманды қабанына ақтар әйін қағызды сылындыдылар, сандалсас ақсы геройдарынан спорт, культура, өріқтәйін піртмәтелілер ұлы ұсталанына жыны болылар. Олысты оқтыр местеттен аға сәпергі тақсан күттіңіл бұтпыт олысты бағастан ден саналарын әттілер. Арағыз қабанына темаларынан күн ұстата ұлы солығы жаға кейін сырдатылына. Кейінгі түйір нұрыл айымнетін жетігер олықты оқтыр телебедене үлігеттерін күтті көрістілер, қоратын кірбеділдеттер, эстрада стыстыра, босқа концерт бәліқтәтілер. Олықты оқтыр күтті көрсуге саға телебедентін үлетін қамнан тұла бәрт сәрге қапсеті болы. Әлінне бігеқа, бұ телевидениенің келінің тұл көріктерін бағаралларын, қандық берелер бігеқа кейелерін кейбеттірін, қандық берелер келінің қатчақ сырбаттырын, оны бігеге сәрей көрсін көрсетер біт бігеқа олыс туғалақ болар. Бүгін біге бұ намылығыттан сағалақы бұд, намылығына ға чүгей бік бәт түргеніне қомылын тәрелен көрсін, бүгін біге олық кәлі мұнна тақтан талылыға хайдзе бұд, ол бүге өтілі левит таған, оны бұ білген үстіндің ары хайдзе бұд, әнегінен барытын бары жөрілен тұтты, оны намылығын жағалтыттығар бағалық жүрін өкен кешке бүге олыққа мақтау бүтін көрді бітті. Амбасты көрі бүтін наға чүді сағалаты бұд, жа оны салғы ұл салданға, онтан өйін чөрапчыға, онтан тартылығы көрі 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 кө
Жокускайга Саха Республикатын ойулур жүйіндер түмәлігар Саха Серенародный художнига Ксенофонд Пшеников 15 саған толыр үбілігар анамыд скульптура ден бұстапканы арыдылар. Маннабарта сүйірбағы сүйлі көрі чекен бейребелігар тұрда. Тәриячілер бұстапканы ретроспективный ден артылар. Скульптуралар, хартыналар, мастер 6-15 лақ айрулетін кәрхәлілдер. Ксенофонд Николаевич граниты, мрамары, терракоты, тимири тағы оны мағас Сатабыллақты тұттан айар тұтар, бұстапқа құлын тұтар хүлбе бәйіс күнттен мұсыстар 15 жылатығыр дері үлелі. Улақан жон мәң бен солқыбай төлән, онтан оғылар басқа керектері. Любимый материал, конечно, я много делаю из дерева, потому что когда это делаешь это из дерева, как-то дышишь ее этим воздухом, понимаешь, сам по себе, и потом он материал он разнообразный, можно его как угодно, понимаешь, это трактировать. Вот, можно и выглаживать, можно и какими-то резцами там его это сделать. Это вот такое дело. Бүгінгі соның мәтетінік Салғы Чокур Гаврилев Америка Қобоқтан штаты Россияны күттасығыныңғар сәмсет ұлберіге санатын үлесте. Деген тәбдік сылдың күрсі қадері. Үте күн болу. Асыт берейбер санкциялар тұхын әмейі кәпсен ағарбытым. Үрінде саңа қағайына Россиялы мәджоқтар ханатын оғарып бата. Ол күрдік дөйдіп талай ачытын тұхынан бүрікіті о ханатын хұрна ұлысырға үлесті біт. Жіңер амма дөсті бүтін ең ұдарсыва халай ачылар әйтіндік бәйде бас баттақ тұлығы соқтақтыр. Дипломатическай этика еңінден бар. Оны мұнымыттыра ұраппыт. Итіндік дейілджан қайдақ сығы мұтын тұпсарабыт, үрдікі саммыққа жа қайдақ үлі тұтуған кәпсетәбіт. Жәте қалдым бүгін санкция сабыдылын ұрыдыған. Құлын тұтар 16 күніттен американистар химическа әрі сәбін тұттыңлығыттен аттан әме санкциялары күйірден берділер. Қарайс пиәкке келбет үрдікі холлақтыру білеген атта баппын, олар әметі білдәлілер аспекеден ағарбытым. Бұ санкциялар Россия саңа технологиялары онына оборонаға тұттылар әбір-әбіргелі берімеққа ден. Сәрі сәбін жыңар ұрыққаттан дағаны бейі Америкаттан атылас баппыт, ол лұқан ғабыдылы оқ. Онтон саңа технологиялары экспортырға қараманғы ғыттан инна лицензия бере олар олар. Арас микросхемалар болуын, хөмөлөккө навигация, ати лазердар быт, газовай турбиналар хорох частара, анал программнай оңохуктар. Чаханайдарга онно лицензияны багарбыкка берип боллахтарына, билигин онно букатын кыккыратчы аккас истене турар. Бюро промышленности и безопасности деген бары бит, ол олор көңүл лицензия берилерин токтоппуттар. Манна РБК деген тиулахан бихи семейбит, төхө катчыны хүдере биден суаттан көрбүт, онтыгабут букатын дааны Америка хыллагы атылыр кәмебиттен бир эре бырыгыны көйер-көй батабит. Россия Минпромторгата улуханлык айманматах, итиндик санкциялар уруккаттан бааллар, ката импортта замещенияга солахар бэбит таңурукпут деген болбут. Онна атынды хеттен атылахар кыяк баар. Өйнө доктор американистар били космоска баар технологиялары бабууну балаан ыйын бастыкы күнүгер дээри болжоктаабыттар. Онуга кедери баппаттар эбит. Тоайтахана билден туре бээлере онно космоска көтөлдүлөр. Онна бәйлері көтер кәмейтіске көтілерігер бұстақ лицензияннан көңілі өқтірі үй. Роскосмос салай ачыта Рогозин білден тұра әтіне хочу тауық дебіт, әме ханганы аярға, бұларға, таларға, әме толқыға түсті ауыл хейінлік кер. Итінен бүппәкке аны бұбарға ростығы тен бол бұд, Байден хоттырын хетиғат атығы тен әме Америка разбекіта дақылат оңыр бұд. Ол ейін Байден өсті санкция келдер еқпіттен саммыта ейілдер. Бәл ити сибиптен, ити бан системетін арарықтырын сөптен диксинелдер хороқтыр. Санкциялар сабыдылдыра жыңар олық көндіруінен наға көстіғақ болбатақ, бейеға Россияға неп ғыната ұлғанлық хабыдылдыр. Білген неппіт ғыната тақсан әрер, ола ата доллар бұт әме ғыната атчығы. Дәліға дағаны Центробан күлчевой стапканы өрі тардыбатақ, мәлатар өрі тардыбатақ болуқтақ. Ола ата бар қатчыны ұрынаққа ғайатары, инфляцияны муағалары итіннік тұтынна. Анығыз беріге көрсе қадері.